Karena sono kayak hujan, apa yang saya nggak tahu? Ini lagi ada acara ini, tanah sono kayak hujan. Bang, ada sapi di dalam keranjang, bang. Bang, di dalam keranjang ada sapi, bang. Ini pandi lagi nggak sama pasangan. Ngomong-ngomong, abang ini siapa? Datang kemari pakai buah rombongan. Bukan air, bang, Pak RT yang punya kampung ini. Ada bang Pak RT, bang. Ngomong di belakang ada. Orang tua paling keramat. Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayah ke rombongan datang dengan segala hormat. Timnya bang. Oh jadi, bang kalau masalahnya sih bang dari sungguh bang, sebelum hilang bang. Ayo niat bang ke rumah. Siapa yang ngambil bang? Saya kaget tahu bang. Emang abang datang sini kagak salah bang. Ya abang salah ya bang. Kalau makin belum tadi jangan abang salah kalau di sini. Kalau abang udah nyalain balik, nih kalau dari sini pengen tahu apa yang terjadi bang. Lagi ya bang, tahu bang. Belum tahu abang kagak SMS sih tadi malam. Bang, bismillah awalnya kapten, Komandan Roni terus peserta. Ayah merah Lukman datang bawa kabar berita. Antara nyamperin Bang Erwin mau duduk nike. Oh, jadi nanti Bang Erwin ya bang ya? Iya bang. Bang, baca bismillah pakai lukis bang ya. Surah Yasin banyak ayat-ayat nih bang. Bang, kalau emang betul nih, Bang Erwin pengen duduk nike nih bang. Apa yang kamu dijelaskan itu disiapin bang? Tahu nih bang. Nah itu. Mana coba yang mulia jangan nih. Gue juga nih kami malas kayak pengen demo. Bang, gue tahu kayak layangan, gue nanar kayak kepasin. Lantaran duduk pakai dari tangan, kumonan kamu saya pindahin. Emang ngomong dapet kong bapil mau pindahin mana? Ya bukan bang, mana sih kita gotong, kamu saya pindahin bang. Nah, emang gue bang. Bang, emang abang kalau pantun enak betul, tapi didengar cuma ambil kuping. Kalau emang tuh, abang mau nikah betul ya bang? Pokoknya dulu lagi ingin tampil bang. Ayo, siapa? Kusum ayam mana lagi? Musik. Musik. Wah, jangan lagi tua. Mari berteman pulang-pulang pulang. Main dong. Sama. Ya. Bang, kenyataannya pada sawit, badan basah bisa campur bang. Emang belum sempurna jadi anak Betawi, kalau pakai bisa main pukul. Ayo coba buktiin bang. Bang, kita maju. Ini bang kertas wajib. Ini udah tahu duit gopean bang. Bang cukup jangan banyak-banyak, ntar aku suka lagi. Gosok gigi dulu bang. Gigi lurusin dulu. Mana jagoannya? Mana jagoannya bang? Ini bang, jagoannya bang. Bang, jagoannya bang. Ujung tongnya bang. Nek lawan nek. Kita angkut tuh. Lo siapaan? Bang, masa kayak dia datang ada ketik. Anteng. Muka lo ketik panci, ketik panci sembarangan. Bang, dia tuh ketik emang ada panci bikin bawang pakai ikan teri. Bang, biar muka gue kayak ketik panci masih banyak kalau yang ngacing ngantri bang. Bang, dari sendiri dong. Kayak gini, kayak gini, bergerak lo masih nggak bergerak lo mah. Bang, ikan cepat, ikan gabus, ikan lele lebih cepat, lebih bagus jangan bertele-tele. Bang, kok kame-ame di jiga batang dia udah kepras rame, jago pengen bang. Ya, jagoannya. Gimana bang? Kita baru kalah. Ya, satu lagi, mau lagi. Bang, main lagi bang, jagonya bang. Bang, ayo bang, dagang tong. Ayo bang, kalau pulang ya bang, karena bang, makan soto babat di Gunung Sindur dari kota tempat gua bakal bunuh bang. Buset. Bang, alang-alang, jangan kita main alang-alang ya, alang-alang bang kuda. Lo lebih baik sini pulang bang daripada bini lo jadi janda. Wah. Anak bukan aja. Bang, beli es kembang ke Sawangan, pulangnya dari kampus. Kalau nggak ada saudara-saudara gue bikin mampus bang. Bang, keserep lewat Sawangan, lewat Sawangan, lewat Kuitang. Terus ini tengkorak pakai kentang. Tentang aja bang. Itu tuh. Rumahnya gue pada kalah semua nih. Wah, jago. Bang, gue bang yang terakhir bang. Pulang. Iya bang. Pulang bang, pulang. Ya lo takut bang sama gue bang. Maju sisa terakhir. Bang, lawan bro. Bang, Capek bang, udah gede. Ya lo lawan gue nih bang. Iya bang. Gua mau pulang bang. Di rumah ngasih Bang Erwin masuk bang. Bang, nggak gampang bang ya buat Bang, rombongan bang Erwin masuk dalam bang. Apa lagi nih masalah perawan bang, masalah perawan nih bang. Iya bang, masalah nenek bang. Bisa kawan-kawan, nah, hitungin gue satu. Berapa banyak abang punya perawan naik kawin ya? Buset. Gak akan abang lo. Lagi ceritanya kamu. Gak akan abang lo. Kawan-kawan di dalam kolam ada ikan lohan. Di sini memang banyak perawan, tapi saya umurnya 70-an bang. Penting perawan bang. Tukang alang-alang, rumah gedung pinggir jalan dan kalau gue butuh nyawa yang penting Bang Erwin waktu udah beli pelaminan. Bang, kayaknya ngebet banget bang. Iya, perawan bang. Bang, tungtung alionde. Rumah gedung, jalan. Dari kaca lo paling jago dari gedung. Gue nggak makan izin, Bang Erwin dulu di pelaminan bang. Bang, izinin bang. Iya bang, kagak bang. Kenari nyarinya ke ya, sama segala. Bang, nyarinya ke berarti. Bang, oke ngajakin gue ribut ya bang. Iya bang. Lo pengen bikin gue masuk dalam bang. Iya bang, ngapain gue jauh-jauh ke sini bang? Banyak bang, dari bang. Apaan ya bang? Langkain dulu, met dulu Oh, bang. langkain bang. Iya bang. Kalau tiduran gue langkain deh bang. Saya suruh gue tidur bang. Kalau mirip. Yaudah deh bang, silaturahmi bukan hanya lebaran. Iya bang. Kalau tiap hari kesadaran. Kalau menang gaji ukuran kita jalan di kesadaran. Bang. Bang, tuh golok-golok penjangan beli di pasar Kuitang. Daripada itu golok jadi golok panjang, jual bang, buat kayak utang bang. Ngomong kan sembarangan kalau udah pantangnya, kalau detalnya pantang ya waskin. Lo sih ngomong sembarangan tadi gue just gue berantakin. Bang, pete dimakan bicot sambil bicotnya gue daripada kalah. Oh di sini mereka katanya banyak. Ya lo buktiin bang. Makan kita ulung. Gimana bang? Kolong kosong tolong isiin. Kembang kelapa jatuh bertumpuk. Yang abang pintar daya buktiin. Apa aja yang omongan udah diginin masuk. Eh bang, tak dulu bang, masalah masuk gampang bang. Masih ada syarat lagi bang. Masih ada syarat lagi bang? Iya bang. Apa lagi bang syaratnya bang? Orang hidup pasti dipuji bang. Bayar lima waktu usaha bertahun-tahun dengan Betawi saja dengan bang. Lalu tingginya Eh bang, paling enak makan nasi, apalagi kuahnya banyakin. Jangan capek lagi dikit bang, alamat palsu, gua PY, mana bisa itu sering bang, Yang punya ini bang, kalau minta langsung bang. Eh bang, mesti bang, ini bang. Nah. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa sallim. وأهل والنظر والدار بجلالك وجمالك تعالى الذي لعبادك ربك أزمان العرب والأجم وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان الكتاب ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكمة أنت السلطان سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وكرما وتعليما ورفعا ومعرفة وعظا ويرى تبارك وتعالى أنزل البدر العلي والبدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم الصحابة وصحابة رسول الله صلى الله عليه وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين. Gimana bang? Syarat pertama buat berkelahi udah yang turutin. Syarat kedua buat ngaji udah yang penuhin. Apa yang merong omongan izinin masuk? Bang, ayo segera berangkat urusin bang yang bisa bilang bang. Kalau datang pada malam Jumat, jangan lupa untuk berdiri sambil mengaji bang. Lantaran abang Eri datang dengan segala hormat, saya terima dengan senang hati bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah.